Númeru kaben sedu iha Timor-Leste kontinua aumenta bazeia ba peskiza husi organizasaun Plan Internasionál. Diretora interina Plan Internasionál Timor-Leste, Fátima Estrela Soares, segunda-feira ne'e hafoin aprezenta programa ba Primeiru-Ministru iha Palásiu Governu Dili. Tuir peskiza Plan Internasionál nian, deskobre volume kaben sedu iha rai-laran kontinua sa'e no ida-ne'e risku boot ba nasaun. Nune'e xefe governu fó hanoin ba Plan Internasionál atu tau prioridade ba asuntu ne'e hodi garantia labarik feto sira tenke akaba no bele kontinua sira-nia estudu. Ohin ko'alia kona-ba direitus labarik, ho mós ba joven sira, ami-nia ohin diskute ho Sua Exelénsia mós haree kona-ba tanba ami-nia estudu ida ne'ebé mak hatudu katak kaben sedu, sira rua sedu ne'e aumenta iha Timor, entaun ida-ne'e risku boot ba ita-nia nasaun. Entaun Sua Exelénsia ohin fó hanoin ami atu bele haree asuntu ida-ne'e sai hanesan prioridade ida mós, atu bele haree didi'ak oinsá labarik hotu-hotu tenke akaba nia universidade, no mós oinsá bele akaba nia eskola sekundária no kontinua nia estudu. I ami mós haree mós kona-ba empoderamentu ekonomia iha baze, no mós ho área sira seluk, liuliu mós ami-nia servisu boot ida mak haree kona-ba protesaun husi violénsia ba iha labarik sira. Entaun, ohin Sua Exelénsia husu, área ida-ne'e importante loos. Ohin Sua Exelénsia mensiona katak ita ninia labarik barak ne'ebé maka agora daudaun hela iha uma mahon sira mós barak. Entaun, oinsá atu aumenta liután, hamutuk ho joven sira atu haree kona-ba ida-ne'e. Ne'e ami haree liu kona-ba oinsá atu liuliu joven sira, hanesan ohin ha'u dehan, oinsá sira bele hola parte iha dezenvolvimentu, oinsá sira bele servisu hamutuk, oinsá sira bele hadook an husi konflitu. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba Plan Internasionál atu prepara planu estratéjiku no planu anuál hodi aprezenta ba Konsellu Ministru. Planu ne'ebé dezeña hodi tulun governu haree ba direitu labarik foin-sa'e sira. Plan Internasionál servisu hamutuk ho labarik, joven no parseiru sira hodi luta ba mundu ida ne'ebé justu, tanba ema hotu hanesan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.